melody. You surround me with the song of deliverance from my enemies. Till all my fears are gone. You unravel me. You unravel me with a melody. You surround
is a place where you promise to be. Not enough unless you come, Jesus. You meet me here again. 'Cause all we want, 'cause all I want is all you are. You meet me here again. I'm not enough, not enough unless you come, unless you come. You meet me here again. Sing, I'm not enough, not enough unless you come, Jesus. Yes, you come. Meet us here again. Not for me, was I forsaken? The Lord is in this place. The Lord is in your place. The Lord is in this place. But not for me, was I forsaken? The Lord is in this place. The Lord is in your place. The Lord is in this place. Come Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. Oh, sing it. The Lord is in this place. Sing, no, not for a minute, not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Come Holy Spirit, dry bones awaken. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. The Lord is in your place right now. The Lord is in this place. Come Holy Spirit. Come bring life to everything that's dead right now. Oh, Holy Spirit, awaken every dry bone, every dry dream. Oh, come Holy Spirit, dry bones awaken. Oh, the Lord is in this place. The Lord is in this place. The Lord is in this place. Not for a minute was I forsaken. The Lord is in this place. Come on, declare it. The Lord is wherever you are right now. Come, Holy Spirit. If anything is dry in your life, we speak life to it right now. Oh, the Lord is in your place right now. Come on, declare wherever you are that you are not forsaken. The Bible says that He never forsakes us. Come, Holy Spirit. The Lord is in your place right now. The Lord is in this place. Not enough unless you come. Will you meet me here again? Yeah. 'Cause all I want is all you are. Will you meet me here again? I need you, Jesus. I'm not enough. Not enough. You know that you need God. Ask Him to come whatever you want. All we want is all I want. So you are. You meet me
We thirst for you. We long for you. We long for you, Jesus. As the deer pants for water, so our souls long for you. We long for you. Would you meet us here again? Meet us here again. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are in this place. Thank you, Jesus, Lord, that we are free in you. God, that we're not a slave to anything, Lord Jesus. God, that you truly set us free. And we give our lives and surrender ourselves to you, God. Thank you, Father, that we're no longer a slave to fear. So, God, we just trust you, Lord, as you lead our lives. Thank you, Father, for Shalom, shalom mes bien-aimés. Shalom, shalom, loved ones. Que la paix de Dieu soit avec vous. May the peace of God be with you. On est toujours très content d'être avec vous We are always happy to be with et you. j'espère que vous êtes en train d'être bénis. And I hope that you are being blessed. Et Dieu nous a donné une parole qui dit que nos murs doivent tomber. And God has given us a word that says that our walls will have to fall. Les murs de Jéricho qui bloquent votre vie doivent tomber. The walls of Jericho that are blocking your life have to fall. Les murs de votre Jéricho doivent tomber. The walls of your Jericho have to fall. Donc nous Hallelujah. continuons avec ce thème que Dieu nous a donné So we are continuing with this theme that God has given et us. j'espère que Dieu va vous parler aujourd'hui And I hope that God is going to speak to you par rapport à toute chose qui vous bloque dans votre vie. regarding everything that is blocking in Par your life. rapport à toute chose que tu vois comme mur dans votre vie. Regarding everything you see as a wall or a blockage in your life. On va lire directement. So we are going to read. Alléluia. Hallelujah. Josué chapitre 6. This is from Joshua chapter 6. Vous savez, mes frères et sœurs, You know, brothers and il y a les sisters, principes de Dieu the principles of God qu'on trouve dans la Bible. that we find in Si His vous Word. croyez, If you believe, vous vivrez les miracles de Dieu. you will live the miracles Si of vous God. croyez, If you il y believe, aura la délivrance. you will see deliverance. Si vous croyez, If you believe, Dieu doit se manifester. God will be manifest. C'est lui qui déplace les montagnes. He is the one that moves mountains. C'est lui qui cause que les murs soient tombés. He is the one that causes walls to fall. Alors il faut croire. So believe Him. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Que Dieu se souvienne de toi. May God remember you. Alors on va lire directement Josué chapitre 6 We are going to read from Joshua chapter 6, à partir du verset 1. from verse 1. La Bible dit, The Bible tells us Jéricho était fermé et barricadé devant les enfants d'Israël. that Jericho was securely barred because of the Israelites. Personne ne sortait et personne n'entrait. No one went out, no one went in. Et l'Éternel dit à Josué, And the Lord said to Joshua, voici, je livre entre tes mains Jéricho et son roi et ses vaillants soldats. Vous tous, les hommes de guerre, faites une fois le tour de la ville. Tu feras ainsi pendant 6 jours. Then the Lord said to Joshua, See, I have delivered Jericho into your hands along with its king and its fighting men. March around the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Alléluia. Puis on va lire Hébreux 11:30. We are also going to read from Hebrews chapter 11 La verse Bible 30. dit, The Bible says, c'est par la foi que les murailles de Jéricho tombèrent, après qu'on ait fait le tour pendant 7 jours. verse 30 says, By faith the walls of Jericho fell after the army had marched around them for 7 days. Alléluia. Hallelujah. La Bible nous dit que Dieu avait promis Jéricho, le peuple d'Israël. The Bible tells us that God had promised Jericho to the people of Israel. C'était une terre promise. It was the promised land. Mais le peuple d'Israël ne pouvait pas entrer. But the people of God couldn't go in. Parce que cette ville Jéricho, cette terre promise, était fermée et barricadée. But the people of God couldn't go in because this town, this city, was surrounded by walls. Bien que c'était la promesse de Dieu. Even though this was the promise of God. Bien que le peuple d'Israël était juste à côté de cette ville. Even though the people of God were just next to this town, Il y avait l'obstacle. there was an obstacle. Il y avait les murs qui tournaient, qui fermaient cette ville.
There were walls that were closing, going around this Jericho. Alors Josué dans la confusion, So Joshua was confused. Josué dans le découragement. He was discouraged. Et Dieu a visité Josué. And God visited Joshua. Et Dieu a dit, And he told him, oh Josué, je livre dans tes mains Jéricho. he said, I give to you Jericho. Alléluia. Alléluia. Vous savez mes frères et sœurs, You know, brothers and sisters, avant de posséder physiquement les choses de Dieu, before we can possess physically the tu as things besoin of de la God, parole de Dieu. we have to have the Tu as word. besoin d'une révélation de Dieu. You need a revelation from Tu God. as besoin d'une conviction qui vient de Dieu You need conviction from God pour que vous possédez ce que Dieu a promis. so that you may possess what God has promised. Tu dois sentir quelque chose qui doit changer en You toi. have to know that there's something that is changing. Alléluia. Tu dois avoir une conviction qui te dit, peu importe les murs qui te bloquent, tu dois entrer et posséder les promesses de You Dieu. have to have a conviction that despite the walls that are blocking your promises, you have to enter into your promise. Peu importe les problèmes, Despite the problem, peu importe ce que le diable a amené comme mur dans votre vie, despite what the devil can bring as a wall in your life, tu dois entrer dans tes promesses. you have to get into your Parce promise. que Dieu t'a donné la victoire en Christ. Because God has given you victory. in Dieu Christ. va t'équiper pour God que tu has puisses equipped entrer. you so that you may be able to enter. Ce qui est impossible pour les hommes, What is impossible for man c'est possible avec Dieu. is possible with God. Alléluia. Hallelujah. Et Dieu dit à Josué, And God told Joshua, il a dit, je ne veux pas que vous utilisez votre force. I don't need you to use your strength. J'ai besoin juste que vous faites le tour de ces murs-là I need you to go around these walls pendant 6 jours. for 6 days. Et le 7e jour, And the 7th day, vous allez tourner 7 fois. you will turn around for 7 Et times. ces murs vont tomber. And these walls will fall. La Bible dit, The Bible says, à cause d'obéissance, because they were obedient de faire ce que Dieu a dit. and they did what God said. Ils ont tourné 6 fois pendant 6 jours. For 6 days, they went around once a day. Et le 7e jour, And on the 7th ils ont day, tourné 7 fois. they turned 7 Les murs sont tombés and the walls fell avec la force de Dieu. with the power of God. Et c'est comme ça que le peuple d'Israël ont pu posséder les promesses de And Dieu. this is how the people of Israel were able to possess their territory. Mon frère, ma soeur, My brother, my sister, c'est quoi votre Jéricho? what is your Jericho? Quand je parle de Jéricho, je parle de vos promesses de When Dieu. I speak about Jericho, I'm asking you, what are the promises you're still holding on? Des choses que tu attends beaucoup d'années. Things that you've been waiting on for many years. Quand je parle de Jéricho, je parle des droits divins. When I speak about Jericho, I'm speaking about your divine rights. Alléluia. Ce que la Bible déclare qu'enfants de Dieu, on devrait vivre. What the Bible declares that as children of God, we should possess. Est-ce que vous êtes malade? Are you sick? La Bible déclare qu'on est guéri en Christ. The Bible declares that we are healed in Donc Christ. votre Jéricho, c'est la guérison que tu So attends. your Jericho is the healing that you're waiting on. Jéricho englobe tout ce qui est bénédiction de Dieu. Jericho here means all the blessings from God. Vous savez, Dieu nous a créés pour dominer cette terre. God has created us to take dominion over this La earth. Bible dit en Genèse que Dieu a créé, ils a créé pour dominer toute la création. The Bible says in Genesis that when God created Adam and Eve, He created them to take dominion over the creation. Il faut comprendre le principe du royaume de Dieu. My brother, my sister, you need to understand the principles of the kingdom of God. En tant qu'enfant de Dieu, As children of God, Dieu nous a créés pour dominer ce monde God has created us to take dominion over the world dans tous les domaines de nos vies, in all areas of life, spirituellement, spiritually, financièrement, financially, physiquement. physically. Dans toutes choses, on devrait dominer. In everything, we need to take dominion. Et là, je vais toucher les murs intérieurs et les murs extérieurs. Now, I want to talk about the walls inside and the walls outside. Quand on parle des murs intérieurs, on parle de votre foi, le manque de votre foi. When we speak about the walls that are inside, this is the lack of faith. On parle de votre pensée, We are speaking about your thought qui process. peut être un mur pour vous bloquer d'aller de l'avant. This can be a huge barrier to stop you from moving forward. Mon frère, ma soeur, My brother, my il faut sister, faire attention avec votre pensée. you need to be careful with your mind. Vous avez la peur d'échouer, Are you afraid to fail? la peur d'être déçu. Are you afraid to be deceived? Tu as peur d'essayer. Are you afraid to try? Tu as peur d'avoir une relation. Are you afraid to even be in a relationship? Tu as peur de tout. Are you afraid of everything? Je prie au nom de Jésus-Christ. I pray in the name Que ce mur de la peur tombe au nom de Jésus-Christ. I pray in the name of Jesus that this wall of fear falls in the name of Jesus. Les autres, leur passé ont été un mur pour ne pas avancer.
For others, your past is a barrier that's preventing you from moving forward. Ne permets jamais que votre passé soit un mur de votre destinée. Don't allow your past to continue to be a stumbling block for your destiny. Alléluia. Alléluia. Le passé s'est passé. The past is Il past. faut voir devant. You need to Et look je prie au ahead. nom de Jésus-Christ And I pray in the name que of le mur de votre passé tombe au nom de that Jésus-Christ. the wall of your past falls in the name of Dieu peut créer notre histoire dans God. votre vie. Can create a new history. Dieu peut ouvrir notre page de votre vie. God can open a new page. Oui, c'est possible. Yes, it is possible. Alléluia. Alléluia. Je déclare So I que tout ce que declare l'ennemi amène comme passé that everything that the enemy is bringing as past, tombe au nom de that Jésus-Christ. it falls in the name of Jesus. Sois délivré de votre passé. Be delivered from your Parce past. que Dieu veut te bénir. God wants to bless you. Mais votre pensée te dit que tu ne mérites pas cette But your bénédiction. mind and your thoughts are telling you that you don't deserve it. Oh mon Dieu Seigneur. Lord, J'ai vu des gens, I have seen Dieu people. veut les bénir. God wants to bless Mais them. leurs pensées, But their mind, la Bible nous dit que ce sont des forteresses the Bible tells us that these are de nos strongholds pensées in our mind. qui s'élèvent contre nous, That are against qui us. s'élèvent contre la volonté de Dieu. That are against the will. Alors je prie pour que tous ces murs de pensée tombent au nom de Jésus-Christ. I pray that these strongholds be broken in the name of Jesus. Tu mérites d'être béni. You deserve to be blessed. Non pas parce que tu es parfait, Not because you are perfect, mais à cause que Christ est mort pour toi. but because Christ died for you. Alléluia. Alléluia. Votre vie compte beaucoup devant Dieu. Your life matters to God. Il ne faut pas se comparer aux autres. Don't compare yourself to others. Toi, tu es spécial. You are special. D'autres murs peuvent être même un péché. Some walls can also be Un sin. péché qui t'enveloppe facilement. A sin that wraps you Tu easily. joues, tu tombes dans le même péché. Every time you fall into Ça the fait same beaucoup sin. d'années. It's been a long time. Écoute, je voulais te dire, I want to tell il y a you, la force de Dieu there is strength. qui peut te The délivrer. strength of God that can Tu as deliver même you. jeûné, hein? You can fast, Tu peux, mais ne lâche pas. but don't give up. Il y a la force de Dieu pour te délivrer. There is the strength of God to deliver you. Alléluia. Alléluia. Ce mur-là doit tomber. This wall has to fall. Soit une année de gloire. It has to be a year of Soit glory. une année de délivrance. It has to be a year of Soit deliverance. une année d'aligner votre vie avec la volonté de Dieu. Let it be a year where your life aligns with the will of God. Et Hallelujah. maintenant, on va toucher avec les murs extérieurs. Now let's look at the walls, the exterior walls. Quand on parle des murs extérieurs, ce sont des murs diaboliques. When we speak about these exterior walls, they can be demonic walls. Tu es là, tu reçois une attaque. You are there and you are attacked. Tu es malade. You are sick. Tu vas à l'hôpital. You go to the On ne hospital. voit rien. They can't see Mais anything, tu es malade. but you know you're sick. Que toute maladie que l'ennemi a amenée dans votre vie soit guérie au nom de Jésus-Christ. Every sickness that was brought by the enemy be healed in the name of Jesus. Toute complication de votre santé. Every complication in your health in Je the name dis of Jesus. bien toute complication de votre santé soit enlevée au nom de Jésus-Christ. Let every complication in your health be removed in the name of Jesus. Je prophétise que toute mur que l'ennemi a amené dans votre vie tombe au nom de Jésus-Christ. I prophesy that every wall that the enemy has brought falls in the name of Jesus. Commencez à évaluer votre vie. Start to evaluate your life. Dans votre vie, dans votre famille. In your life, in your family. Rappelle-toi des promesses de Dieu. Remember the promises of God. Et commencez à écrire sur un papier. And start to write down. Alléluia. Write down Toutes choses que tu veux voir dans votre vie. everything you want to see in your life. Écrivez toutes choses que tu vois comme mur dans votre vie. Write everything you see as a barrier in your life. Et tu dois commencer à prier. And start a prayer. La Bible dit que le peuple d'Israël The Bible says that the Israelites, ont obéi à la parole de Dieu. that they obeyed the word of God. Ce n'était pas à cause de leur force, Not because of their strength, c'était à cause de leur foi but it was because of their dans ce faith que Dieu a dit. in what God had Alors said. je voulais te dire aujourd'hui, So I want to tell you, peu importe les murs de votre vie, it doesn't matter how many walls are in your et la life. foi à la parole de Dieu. Have faith in the word. La parole de Dieu dit The word of God says qu'à travers votre foi, that through your faith, les murs vont tomber, these walls will have les to montagnes fall. vont se déplacer. The mountains will move. Que Dieu amène les moments de joie dans votre vie, May God bring times of joy dans in your votre life famille. and
in your family dans votre église. and in your church. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Je vous bénis au nom de Jésus-Christ. I bless you in the name of Que Jesus. la puissance du Saint-Esprit se manifeste dans votre vie. May the power of the Holy Spirit be manifested in your life. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Qu'il te soit fait selon ta foi. Let it be done according to your faith. Et j'espère que tu vas témoigner bientôt. And I hope that you are going to testify very soon. Alléluia. Hallelujah. Notre Dieu est fidèle. Our God is faithful. Oui, il Hallelujah. fera ce qu'il a promis. He will do what he promised. Alors on se voit la prochaine fois. So we will see you next Vous time. êtes bénis. You are blessed. Amen. Amen.